Парасат, текпен келетін өнегелі әрі ұлағатты адамдардың ұрпаққа көрсететін үлгісі және адамдардың тәлім тәрбиелігі саналылығы. Парасатты адамға адамгершілік, инабаттылық, салиқалылық, мейірімділік, ізгілік, әдептілік, ұстамдылық қасиеттері тән. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі деген халқымыздың дана сөзі бар. Ол жеке тұлғаның интеллектуалдық және мінез-құлық жағынан толысып жетілгендігін, жоғары мәдениеттілігін көрсетеді. Көпті көрген адам сөйлейтін әр сөзін ойланып, ақыл таразысына салып айтады. Қазақ қоғамындағы ұлттық өнеге көріністер ретінде адамның бойында кісілік, инабаттылық, парасаттылық секілді асыл қасиеттердің қалыптасуына игі әсер ететін ұлттық тәлім-тәрбиенің қайнар көзі болып саналады. Бүгінгі күні еліміздің жарқын болашағы үшін парасатты жастарды тәрбиелеу ұлы міндет.